E sininna atakku, e Muhammad, pauwangngi atakku iyaro talliwa e mega dosana. Najama maneng dosae, berzina, mennau, mabbelle, mappangewang, mallagai. La taqnatu min rahmatillah. Aja laloki nengka pettu rennu pole ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Innallaha sami'un alim. Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبعد, sininna tamalebbina Puang Allah Ta'ala engkae hadere. Alhamdulillah, kita berada di rumah Allah ini pada malam 27 Ramadan. Narekko meloi rita haddesae yang membicarakan tentang Lailatul Qadar, maka kuat dugaan bahwa Lailatul Qadar itu turun pada malam 27 Ramadan. Mudah-mudahan Ibu dan Bapak sekalian, malam ini betul, insya Allah turun Lailatul Qadar. Berarti ibadah kita hari ini sama dengan kita beribadah 1000 bulan, 82 tahun. Lama. Padahal umur kita mungkin, ya, paling tinggi 72, 75. Engka naga ke liwengi 72. Engka na? Berapa, Pak? Maaf, nakkeda saya kalau lo mopi. Beliau 80 sampai 90 tahun itu umur, subhanallah. Dena gaga jana icata. Itu jaminan. Deceng maneng mi icata, makkeda Puang Allah Ta'ala, malaikat, aja na mucata ijana. Decenna na mucata. Alhamdulillah, narekko insya Allah benar, ya, mudah-mudahan malam ini betul-betul Lailatul Qadar, ya. Jadi ibadah kita malam ini sama dengan 82 tahun. Akhirnya, alhamdulillah, kita akan leha-leha nanti di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna atanna Puang Allah Ta'ala, pada pertemuan yang lalu tanggal 22 Ramadan, engka pesanna Nabi kepada Abu Dzar, itu yang terakhir saya jelaskan. Aga pesanna Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Dzar? Makkeda Nabitta, "Ya Aba Dzar, kurangiwi bebanmu. Aja matana." Nasaba kita berjalan ini, kata Rasulullah, mendaki penuh dengan rintangan. Narekko megai bebanmu, siladda katu bawai. Aga bettuangenna ero? Nakkeda, aja na mega dosamu. Aja na mega dosamu. Nasaba engngerangngi matu eganna perkara ko esso ri munri. Manu'mi mabbitte na de'ni palalang mattuntu maneng lokko ridi. Ya, itu terakhir saya jelaskan. Narimakkuannanaro sining kehadirin, malam ini kita mencoba. Narekko meloi tale-tale Korangnge makkeda, pekkoi carana nawedding ikurangi bebangnge. Artinya ikurangi dosae. Nah, alhamdulillah sekarang ini kita berada di puncak bulan Ramadan ini, tanggal 27 Ramadan, insya Allah dosa-dosa kita semuanya terampuni. Selama insya Allah kita menghindari dosa besar. Kega natella dosa besar, dosa besar nakkeda mappaddua ri Puang Allah Ta'ala, di antaranya yang kedua, madorakaki ri duae tu pajajiatta. Selama de gaga dosa besarta, insya Allah dosa ko dosa kecil terhapus semuanya malam ini, Bapak dan sekalian. Narimakkuannanaro tellungesso meni mappuasa tauwe di. Yakko pura matu wenniwe, tellungesso meni. Akkatellu meni te matinro. Dene sedding laba si wettue. Ri lalenna akorangnge engka tu tellu pabbissa dosa ku lino. Ina perlu tacata supaya matu narekko pura namalang, ita sedding ke dosata, tabissai sisija. Tellu pabbissa dosa ko lino, siddi ko ahera. Tapi usahakan aja ne pergunakan pabbissa dosa ko ahera, nasaba neraka. Diusahakangngi tellu pabbissa dosa ri linoe sarekkuammengngi dapat kita lakukan semaksimal mungkin sehingga nanti kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tidak membawa beban. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu." E sininna atakku, e Muhammad, pauwangngi atakku iyaro talliwa e mega dosana. Najama maneng dosae. Berzina, mennau, mabbelle, mappangewang, mallagai. La taqnatu min rahmatillah. Aja laloki nengka pettu rennu pole ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Iyetu Puang Allah Ta'ala naddampengeng maneng dosana tu atanna. Tuh. Naddampengeng maneng atanna pole dosae. Amo maga dosamu, bennengnge iyaro dosamu itumpu-tumpu pole ri tanae lettu ri langi'e onroi ganna. Tapi nengka, narekko engka mokko toba ri Puang Allah Ta'ala, naddampengeng maneng dosamu Puang Allah Ta'ala. Iyena perlu istiqamahki beristighfar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Jadi narekko engka riolo mero tempota anak muda, ugal-ugalan, hallala hallulu, yamba maneng. Ketika umur-umur dewasa kita baru tahu bahwa ternyata itu semua dosa. Maka tidak ada jalan lain kecuali bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba de je tu gaga to de namadosa. Assalamung rioloi posina, pasti madosa. Na nigi-nigi tau makkeda dega dosaku iya, inatu paling mega dosana. Tidak bisa dijamin makkeda de naga dosaku. Tapi makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik orang yang berdosa adalah orang-orang yang mengakui dosanya kemudian dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Bersegera. Masija-sijano lao ri addampengenna Puang Allah Ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin. Aja mammatu-matu. Bettuanna setiap saat kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madosaki atau de to madosa, kita tetap harus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, orang-orang yang selalu bertobat, dia akan mendapatkan surga. Iyaro suruga naseng Puang Allah Ta'ala seluas langit dan bumi. Iya. Niga na iyaro? Untuk siapa itu surga? Uiddat lil muttaqin, adalah orang-orang yang bertakwa. Salah satu ciri orang yang bertakwa, yaitu de'na paja tobat ri Puang Allah Ta'ala. Saudara-saudara sekalian, upeppaha tau engka sadariwi alena. Makkeda iyaro matu kehidupan linota cinampe ladde'mi. Dibandingkangngi sibawa kehidupan akhiratta, pappada bicara ko 10 mi 5 menne' tuo ri linoe. Iya, pada ke 10 mi 5 menne'. Onro ponco'na tu kehidupan kita di dunia. Makanya jangan kita sombong. Makkeda Ali bin Abi Thalib, narekko kalian bersama dengan orang lain, jadilah manusia-manusia biasa. Amo mega waramparamu aja mupamer'i. Amo ke pangkakko aja mubawai sibawa tauwe. Anggap diri sebagai orang biasa, nasaba satu saat kalian akan kembali kepada Allah dengan tidak membawa apa-apa. Tite gare, narekko engka tau mate, banyak pengikutnya, pemimpin dan sebagainya, tapi iya na mate, teppai sapparasi sejam, jam berapa kita kuburkan. Nasaba narekko mittette monro ri lebo'na tanae, pina mitte, pina majai. Segera dia kuburkan, walaupun pejabat. RT, ya. RW, ih, kecil. Presiden, ya. Narapi wettunna, aja mutaroi. Monrona mabbenni tellumpenni makebbongngi. Jadi aga kira-kira melo mabbanggakan iro hartamu? Aga melo membanggakan iro jabatammu? Narekko tenneiko salai jabatammu, salaiko. Mancaji pejabatko paling lama 5 tahun. Narekko de natangkakko KPK. Nangituna makkekkuwe korupsi luar biasa. Mappammula bupati, gubernur, dirjen, dan lain sebagainya. Riolo tempona masana Pak Harto degaga tella korupsi. Iya makkekkue. Iya riolo narekko melo korupsi tauwe, masiri. Nasubbu jolo ke yowana mejae. Iya makkekkue yakkana mejae la bolae. De nakasirina makkekkue. Iya manenna matu e. Mancaji beban, mancaji beban. Jadi hati-hati ki di pejabae. Abbi ya upili mancaji ustad. Ah, kami lo korupsi. Lo mama bicara. Paddissengekku insya Allah naterima itu, ku transfer ilmuku kepada orang lain, kemudian mereka akan mengamalkan apa yang saya dapatkan. Alhamdulillah. Aga melo korupsi. Makanya bapak-bapak, appile mancaji ustaz ya. Luar biasa tanggung jawab, nalekki tanggung jawab rakyat, kemudian kita khianati, naudzubillah summa naudzubillahi min dzalik. Eganna beban. Itu pemimpin ni eganna bebanna matu. Mattuntu maneng matu ro. Siaga tau umpamanya ko kalosi. Iya, narekko masalah-salah pemimpinna, semuanya akan menuntut. Sembako yang dibagikan itu kenapa saya nggak dapat? Magi na tau macawe'i mi pole to maleng? Itu dituntut semua. Begitu banyaknya perkara nanti di hari kemudian. Iya. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Ipannennungenni tobae. Ajaki nengka mammatu-matu toba. Amo marasaki makkeda degaga ya dosaku, tetteki toba. Makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de tu nengka nakurang akka 70, engka to makkeda 100, membaca astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Maringeng. Diucapkan sangat mudah, naiyakia dapat menggugurkan dosa-dosa. Wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilaih. Makkeda Puang Allah Ta'ala di dalam surah Hud, pannennungengngi istighfar e sibawa toba e. Nasaba narekko mupannennungenni istighfar sibawa toba mulo ri Puang Allah Ta'ala, makkeda aga naseng Puang Allah Ta'ala, upannennungeng toi decengnge lokko riko. Engka to hadesenna Nabitta makkeda nanigi-nigi tau, ya, engka masalah yang dihadapi, masalah ekonomi, masalah hukum, masalah keluarga. Makkedai Nabitta, "Fa aksiru istighfar," pegai istighfarna. Nasaba dari istighfar itu Allah akan memberikan jalan keluar. Jadi itu tau mateppe'e turu engke baca istighfar, de nengka nabuntu pikirannya. Kenapa? Karena selalu diberikan jalan keluar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka tau maccita-cita, meloi maccita-cita umpamanya, meloi punna anak. Nah, ini ada testimoni. Testimoni dulu. Seorang dosen di Mesir, dalam pengakuannya itu, 10 ni taunna purana botting degaga anakna. Nabaca haddesae. Pura nabaca, napudangngi benena, "Adikku," tu. Makkumatoro to kalosie. Napudang benena makkoro, "Adikku." Makkeda benena, "Aga a, a, a." Tu. Makkicarana ii, adek, ya. Matu kuwenni to moto massempajang tengnga benni, kemudian kita memperbanyak istighfar. Maga si nengka mappakkuro, a, a. Makkeda makkue i, i, e. Makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko engkai mupannennungeng istighfarmu, Napannennungette Puang Allah Ta'ala decengnge lokko riko. Makkeda Nabitta, nanigi-nigi punna masalah, nanigi-nigi punna cita-cita, namelo capai cita-cita, faksiru istighfar, perbanyak istighfar. Ya. Degaga ananna, 10 ni tonna angkana pura botting, doseng ero. Tu masussa toje ko dega anak. Masussa tu ko dega anak. Iya narasa mangkakkoe sipaddoa ma anakna matuakku. Apa iyaro anak rioloku ro, engka maneng ko Jakarta monro, sipaddoa ma. Tero botting baru tauwe. Dega ganggui, tapi saatnya kita akan jenuh narekko degaga tu anak. Akhirnya lakukan tiap malam bangun dari tidurnya untuk sholat tahajud, sholat hajat, kemudian memperbanyak istighfar. Akhirnya 2 bulan kemudian mengidang benena. Terus dia istighfar. Akhirnya talliwe seganna anakna. Asera aroni maneng. Heh, dua meni nakenna kesebelasan. Makkeda benena, manrasa ka bapakna, maga si? Aroni maneng anakta, degaga disuruh mannasu. Ko makkitu pole to moto si matu kuanni istighfar to mello si makkunrai. Moto si mello makkunrai. Akhirnya lahir empat anak perempuan. Jadi menjadi 13 anaknya. 13 anakna. Tuh. Jadi talakukan iro nakko punna anak, insyaallah engka cita-citata. Ya. Saudara-saudara sekalian, inilah makanya istighfar, astagfirullahaladzim. Itu yang paling pendek. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Meloki malampe-lampe, astagfirullah wa atubu ilaih, astagfirullah wa atubu ilaih. Meloki malampe si, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Abu'u bidzambi masna'tu wa abu'u bi ni'matika alayya wa abu'u bidzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani. Loki bawa ja bolae, Pak Guru ki. Bawa moki kaci. Sibawa manu bolong. Mallobine. Ya. Ini namanya Sayyidul Istighfar. Najamingi Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala makkeda, nigi-nigi tau bacai narekko elei, natakdirkangi Puang Allah Ta'ala mate ro essoe, makkeda najamini Puang Allah Ta'ala ise suruga. Jadi, isi tongeng nai kuncinna suruga. Na nigi-nigi bacai waktu malam, permulaan malam, habis maghrib, sebelum dia meninggalkan tempatnya, nabaca, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu." Tuh. Narekko iyanaro nabaca naseng Nabitta narekko mate iro wennie, ditakdirkangi meninggal pada malam itu, dijamin oleh Nabi bahwa dia adalah isi surga. Ini kunci-kunci surga yang harus kita amalkan. Nasaba dene rissa je, Bu. Iye. Niga namatu mariolo mate kira-kira okko engka ri masigi. Dene risseng talae ajjala niga narapi pajukenna. Yako iya sisitongenna je, terserah ibu-ibu dan bapak-bapak e. Meloki monriolo maneng mate, de naberigaga. Iyapa monri-onri. Ya toro motu. Tapi de, iya tellae amatian adalah rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin saja saya berceramah malam ini, besok makkeda tauwe, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Saya pernah masuk rumah sakit. Makkeda tauwe, COVID-19. Ah, di kapang. Wita manengngi tau nasedar muajje, de marigaga. Tapi makkeda te melo no mate, makkeda de je marigaga. Tapi ko witani ero parawae, engkani pakkennai sellang ukke, engkani ukke, engkani ukke, engkani jalan komputer, tak, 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 witi komputer dakku de je na marigaga, jokka bawang komputer. Ternyata menurut pandangan orang meloni ji mate. Cedde mani. Subhanallah. Berarti alhamdulillah napassalamakka mo Pak Puang Allah Ta'ala napinrenga umuru. Dene risseng baja ko de cau, kita nggak tahu niga naru matu mariolo. Imangnge garo. Paccerame garo. Pabbangnge garo. Atau jamaah. Ya terserah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting kita siap. Siapkan diri menyambut jemputan dari malaikat maut dengan memperbanyak istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ayo. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa alhiqni amalan salihan. Ya. Jadi pannennungengngi istighfar e. Makkedai Puang Allah Ta'ala, narekko mupannennungenni istighfarmu, upannennungeng toi decengngi lokko riko. Saya maaf-maaf ini. Ini sudah puluhan tahun saya amalkan. Ya. Iyana melo si haji, uamalkan siro supaya menrika haji. Alhamdulillah. Saya kalau dihitung-hitung, de nabila hitungi menreku haji de. Makai. Barakkana astagfirullah. Jadi narekko engka cita-citata melo menre haji, engka nangnge pudang ro makkeda, aga je baca-baca na terus menre haji, makkeda ka anji pembimbing haji ko. Nasaba iya pembimbing haji ka. Jaji narekko melo, engka melo haji, melo bimbing oleh saya, loni mi to menre topi tongnge sibawai. Narekko engka duita 290 juta, jokka toni tongnge, tapi di bawah umur 65 tahun. Iya makkokkoe batasi wi, de nawedding narapi maksimal 65 tahun. Jadi engka itella makkua paket furada, itu undangan dari raja, tapi najual, dijual. Diberikan oleh siapa namanya, para travel, menjual, kemudian nanti fasilitasnya luar biasa. Abbe masoli. Ya, apa cukup jamaah biasa menunggu. Iya ko kesidrap kue narekko meloi mendaftar hari ini, itu sekitar 45 tahun baru bisa berangkat. 45 tahun. Ya. Ya, masempo sih, masempo. Tapi attajak ko jolo 45 taunna. Ya ko bangsanana mattajengi, Bapak. Jangankan alena, iya makkokkoe 60 tahun umpamanya. 40 tahun yang akan datang, 100 ni tokku de na nacocok. Jaji na nigi-nigi melo tahun ini berangkat mendaftar sama saya, 290 juta, insya Allah. Masoli, Bu? Masoli di? Iya. Patterui. Ah, manengka maccella iyaro nangiro. Wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi. Narekko engka cita-citata, istighfar, istighfar. Makkedai Puang Allah Ta'ala, upannennungeng toi decengngi lokko riko. Jaji de nengka tu namakossara atie. Narekko tiro engkaki istighfar, de nengka namakossara atie. Iye, insyaallah selalu lapang. Yang kedua, narekko meloki kurangi bebatta, dosata. Makkedai, sudah 37 menit tuh lewat. Makkedai ko Korangnge, "Innal hasanati yuzhibnas sayyiati." Iyetu pangkaukeng madecengnge nahapusi pangkaukeng jae. Artinya, perbanyaklah amal soleh. Bapak dan sekalian, insya Allah nanti subuh kita lanjutkan. Ya, jangan banyak-banyak dulu, nanti habis bahannya. Ya, ntar subuh kita lanjutkan apa itu amal soleh. Innal hasanati yuzhibnas sayyiati, sitongeng-tongenna pangkaukeng madecengnge nasussui pangkaukeng majae. Ini akan kita lanjutkan dan apa-apa selanjutnya insyaallah sampai jam 6 besok kita teruskan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.